kit tang in a. Doctor hi agin deisah uva na suhsang u le kei kahung hi in. Bonchauvin sun pha. Ikimuto lou nau sot thim tan. Kan ngai thei lheh uvin. Hung dindoh ding hin kiphat lam umin kadin dada le kajohsah in. Akihan lele jeh a hi kiven lou le ahithei hi. Kahan sedoh tan. Anem chet ni inei uvin Pathen lungsetna jal in a-o han. Numei a sanga nem jo evangelist pu le doctor pa um han in ahile. Amani kan ngansi, kan ngansi le kangai nom in. Anem behseh tin kalung ahang kit in. Hia chu atah jong khat le nem lou le kilip doh jou ji pon na. Nute ho khat le ni chun, iti le thu nasei dem tin an chu ti kol jong aum uvin ahile kiphat lam umin. Kei kadindoh le kaseidoh jou kei jina lama hi boi ahi. Themkhat khat jong kikhang thei ji lou. Ta jong tuchung thuphon um chu a-im u ahin. Hung houlim ling lang kan seidoh jou kei mai. Min ahet nom thei di dan a im tete jong ngai kasa hi na. Ahivanga im di jong chu phabep um na chu. Kakipa dan chu Pathen lhagao eivil uva chun kipa umtah chu. Nalung u theh di chu. Koimacha tuni chana hi keini hi ihung lhamon a, ihung tilkhou hon le, ihung koi hon umlou chu na. Hiche mala la chun hesoh kei uvin tula kalim hon jong khu iti tian sem u tam. Jan lha sem u chu ko behseh kakhut hon khu nga hi chu. Akisem khel uvin ana ve leu chun black dress a khu kakhut hon khu nga tah ahisah uvin. Asem ho jong khu nung vet le kin mang dih chan uvin tin. Khut nga lom lom vang kanei hon hin, ni bou kanei hon ahin. Hijongle, chuho jouse jong Pathen loupina kakipah mong mong in. Lim an sem ho khu hoi thei val. Meibur la an koi ho. Kani le an koi ho. Kakilah doh hon a, kisop te kati hon e, kakikoi hon e. Ajeh chu atah a sanga hoi thei val na. Hoi tah tah a, cheng khat jong kipe lou a, kalim hon hin sem ho jong. Pathen in phatthei boh in tin nachung uva kakipah in. Hiche sanga hoi jo jo khu nan sem jing diuvin jong kan temin. Hichun kisem thei lou ahin na, ahoi thei mong mong in. Abang le, vanvo a ikikhel diu tabang jong ahung um jin na. Ahinla kani le a kadin pet hon a hin sem pa khun, jan ni chun call an bol in. Kei doi choi kahi in. Doi ana jang doi them kahi in. Hijeh a chu naho hi kadou kha neve ti chu. Oi Pu Thanglal toh kihouna hon a chun. Aguh chan in ning langa kihon chu lim kakap doh in. Ahilai tah chu kakijat nei le o, umdan hi. Mihing in ama lunggel chu min asei a atoh ahi in. Itoh dungjui cheh a Pakai koma ikisan diu ahi jeh chun. Mitin in ama chung thu akitan ding ahi nai ti chun. O, doi choi lou, doi them lou chu chu ba bol ding ham kati. Achun kanaopa ho loi jong chu kan sung mite kasopi ho chu alunghang uvin. Hichu hoi khat le ni kitham lou le thei tapoi. Personal a kinuisat nahi tiuvin. Kin Jesu jong chu kon nam min a nuisat em, personal a min a nuisat chu me. Na, amin a changseh a tuma nuisat chu me. Ipi chu pou chu katin kaphoh uvin. Hichu ho jouse jong chu Pathen phatthei bohna ahin, kakipah thotho uvin. Ajeh chu, Saipi a che ding kichin tin uicha na chuti hap hap ding imacha alo thei ponte. Ana puna behseh na lungthim na ho jong ana lung na pou hitin. Tuni Good Friday iman u hin thil jouse akop ahitan. Hichu jong hi na Pathen uvin imacha seilou ham tin in phin kit uvin. Tuchan a chu aseilou le aseilou hin asei phat le asei hi jeng e. Kapen a pat a Christmas 25 a hung kimang a. Kapen nikho chu date 5 ahi tin Christmas mang hih uvin ati khapon. Hia chu advance Christmas jong kimang, achi jou a jong kimang thei khoh lou, lhalhung kei a man mo ahipon. Ama bou apen ni chu hung seipeh uvin ahile. Apen nikho chu hetauve, kiti ahi bouve. A Christmas in naman u chu kidem ahipon, mang tapou te jong akiti khapon, aman jong aseipoi Pathen in jong. Tunin jong, lei mihingte lhatdoh dinga ahung vil nikho hi, tuni mong mong a hi navil u hinam, ahilouleh hiche jong hi thil khat um ham, Pathen in aphasah le tichun um intin, ahilou jongle ahin suhtoh mo jong ahipoi na. Hicha jong hi boi angaipon. Ihung huhdoh mong mong e ti chu imu chet jeh uva hiche thu chu isei diu ahi. Eiho langa hi iti man uvam ihepouvin, gamdang a khun, thupi tah in fasting pumin akimang jin, non-Christian ho khu akikou khomin tuni le hin. Imacha nalouvin amaho chu Pathen thuseipeh nan ana kimang jin. Eiho langa hile, eiho tahsan ngen i phat uvin iman dan hi achom kit in. Hichun kakipana tah khat jan ni, Pathen Lhagao Theng in ahin sol tua, vantil hung kan sol de ti pa chu ahung tan na, oi Pu John in ahin sei tan. Hiche va chun, keini hung lhamon hon in, hiche ahin sei chu ipi ham tile, nangnin thu jouse chu ijakai nasei hon nan ahinla, mithi kakaitho ho hi ipi dia nasei hon lou ham ati chu. Ahia chu, oi Pu nan sei dem kati le ahin sei pon. Mihing khat in ikam a, mithi kakaitho uvin ama chu kataopi le damin ama chu kakhut in kakhat in kiti chu, leiset chunga Pakai koima jong seipong ta kakigel lhah na hi. Tuni chan in mihing khat jong kasudam khapon, mihing khat jong kei thun kapengthah sah thei pon, mihing khat jong kadamsah kha naipon ahile, kei in ti hi kasei thei pon ahi. Pakai in atoh ding ho chu, numei hijongleng, pasal hijongle. Konkhat in numei thu kala poi, numei ati jiuvin. Pakai in ajah nom nom, ajah thei phat ahi tah jeh chun, numei kehse cha nahi jongleng, Pathen in tong in ati, sei in ati, bol in ati lou chu kibol lou ding ahi. Pathen nakitohna dinga akikipeh doh tah jeh a chu, Pathen in hiche lhagao ho chu eipeh jia, damlou ho taopeh ding, mitchol baisin ding, lhagao mang ho huhdoh ding ti chu, Pathen eingansena banga kitong ahin, kei in ti ding khat cha cha umpon. Ken mihing khat jong kadamsah naipon, mihing khat jong kasudam naipon, kei hina imacha cha samjang te bol theina kanei poi ti chu Pakai mina kasei doh ahi. Ane hiche chun, oi Pu John jong hin asei jin. Adang dang sei un lang, hitia athisa hung hingdoh khat le ni ho hi sei ging lou ding ahi atin. Ana ja dan. Keiho touna mun a chun loite koma chun kasei khan. Ahivangin hitia houlimna in kasei khapon. Tu chunga vilna aum a chun, hiche chu ahin sei in ahile, o themmo kakichan in. Hiche kei loupina ding ban hilouva, Pakai loupina chu ipi ti dan a kaselguh ham, kadih poi ti chu kahin kimudoh. Hia chu Pathen thilbol kidan dan chu, akhatna a ahingdoh chu kom tile, kei hetna dinga, sopi Sona Bahai akiti in. Punjab kamlai, Ambala Kena kamlai u hin. Hiche Sona Bahai chu ahaihu chu ana beitan, ana um tauvin. Insung mite hin, Pastor Raju kiti khat le kei hi in call tauvin. Hung loi uvin kasopi pau beidai tai atin. Kachiu le kalhun kah uva chu lam gamlhan ana beitan. Ahile ana touvin tampi tin ana kisilem lum uvin. Pastor ji tua hi einin ima ibol thei um talouvin. Pathen in ipi dinga chu tulai tah hi, hiche lungthima thu asei a, eikou hon ham. Eini thaneina samjang te umpon, tuni Pathen aloupina hi, hiche Ambala Kena hi aphon nom khat hintin, Pathen dong hite. Pathen khona kingamlha hite kati le. Sister la khuti le tui khon khat hin thum in lang, tui chu the hitin, taona mang hitin, Pakai in nathu thu ti le hin, Pakai in atoh ding hin kitoh tante, ati. Hichea chun tui khon khat kala hon in, mithi kaitho thei Nazareth Jesu nang kanei uvin. Tuna hiche khat cha cha tahsan umlou. Hiche tahsan khat pa jeh a ihung kikou hon hi. Keini eikikou ahipon Jesu nang nakikou ahin. Nang natoh nom chu tong tan. Keini mihing loupina umlou. Nangin natoh nom chu tong tan katin tui chu kathe hon le. Pon kikhui tan. Ama ahung haidoh a pon chu ahin hodoh tan ahin. Hichea chun amaho hi athi up ti dam ahung ho chu ajam uvin le agetna san u chu aphulha uvin. Ajam tauvin, hiche mithi na hung ho chu na. Achun Sona Bahai chu ahung kithoudoh in, tunung chan jong Pathen na ana tong jing nalai in Pathen kathangvah e. Hoitah in insung pumpin Pathen ahou tauvin. Hichong chu, kisei le min ama, ahilou le thi ding khat chu ga taopin dam inte pou in ti khan te ta tuchan hi ka im ahin. Hichun mithi kikaitho theilou ahi jeh chu. Mi kisudam theilou ahi jeh chu kakiven hon ahi. Ahile Pathen in tu chunga chun ipi dia naseidoh lou ham ati tan ahi. Hiche chu ahi kit in, ahile tuma lama hospital a operation ahi ni nia, Doctor Hegin ho, Doctor Julie hon, operation theatre a pat ahin pui pai pai nu chu. Hilanga hin thuphon aum tan, jingkah pung 8 na pat in jan pung 8 chan thuphon aum in hiche chun. Kadalha thei hon tapon, hiche chapang nu chu kaumpi nu chu operation dei tan. Hospital a kache dam, thuphon chu ka receive dam, kalal mong mong hon chilai chun ka lal mong mong hon e, ka kihouto mo hon tan. Dalhah thei jong ahipon, operation din jong chu ka bol lou le boi thei ahi. Taona ka mang hon in ka kituhto hin. Pakai na lung ahile, na lhacha kivat ding ham, na vantil te nei solpi uvin nang nei kithopi uvin tin ka tao hon in, ka thum hon in. Hiche chu nao chu apan apui tan ahile. Hiche nao apuinu chu operation lai tah hin, kotna vantil khat ading in. Operation bol ho lah chun khat apang in. Ka lupna vel lah chun, iti hin meeting le le khat aum e, mi thum aum uvin. Hia chu tuni ka operation hi khon het het na chu operation theatre la kitol lut thei talou e. Hilanga hin ni pouvin atia. Doctor hon jong sign an mo kai uva. Hin alhom doctor pa. Doctor hi agin lamkaina operation theatre la atolna uva chu an tol uva chilai a an tol lut nai. Hiche va chapang nu chun akiat chai chai a chu chilai a chu a testimony chu asei. Hiche chu anungtol kit uva operation room langa, khulanga hospital langa akipui uva admit u ahitan. Thil kidang ho hi, oh, 2023 May 11 ahi tia. Date jong na melchih kit in kei vang athu chu kahet a nikho ka melchih jou tapon. Akidang in hiche jong hi, hiche thu isei teng le min akisei pha gel ji. Live a jong akile le langa ngai ji na lam uvin, atamjo kiveng a kiseidoh lou. Jani thuphon a na lung u dong kei ding kan seidoh ahi themkhat. Hiche va chun, ama akichai chun, hiche nu chu hospital a ahung doh tan ahile. Hiche va chun jan hin kidang tah in hui le go hi kithon mei hi athim tan. Ka chate sese ka sukhom hon in, taona ka mang hon tan ahile. Tin ka tao chai chomkhat hita ka tou uva hin, call ahung tan. Oi Pu John hin call in, oi Pu, tu hin ka lhanmol uva ka ding uvin, ka gari u jong hi ato hiti na kidom kang in. Ka boi behseh jeng, ka kicha behseh jeng uve, iti hitam taona nin manpi uvin anti tan ahile. Ahile, ipi ti dan a hiche chu um a, iti hitam, ipi na kicha nom, hui jong chu hui tong kilou tapoi, gari hong adom kang jeng tai ati. Hiche lai tah, taona ka man hon a, amen kati hon le, hiche chapang nu chu khohe louvin aum tan. Tutua chu, hiche nu hol a hi ka che u ahin. Apate gari sung ka gavet u le um talou. A gari u ka dop u ka hol u le kimu talou. Apan call an bol chu net chu kan jui u le hiche va um hi kahen kan jui lut chan uve. Tua ama hi ka tha diu ahitai. Ka chan jing u ahi ati tan. Chu hin keini hi ka nom hon pon. Taona ka man kah uvin chun amanu hi ana beidoh tan. Ahile, ipi ka gel hon am, athi jong kati nom hon lou, athi ding jong chu ka nop hon lou, ka het u ta chu. Lupna hi ka phan, ka khut hi ka khapsan kei toh, iti hin ka lum tan ahile, aneh jong adup tan, ati avat tan. Ka chanu hi ahung in, Mama, na lupinu chu thi ta chu, aneh chu ve tang u, amit chu ve tang u, ipi na mithi na lupi ham atin ka chanu hi akap tan. Oi Pu John hin asen in, Kim le bek mu ta mi ta pot doh tak atin. Athi chu ka het noi vang a khat cha chan, athi tai kati nom lou. Ahi chu tai ka koi a vot lheng. Ka chuti lupi. Ipi chu ka gel mong mong ahi ta. Ahi chu va chun, ita kam lai ka lupi lai tah hin. Hui hi ahung ging tan lang hin. Vu ti ta bang, ka in u hi tai kihot nai tan. Oi Pu John ka geldoh jin. Na jo so ho tabang be ali na lin khat le tho khat chu. Aneo a neo kiti le lunghang in tin. Hiche lai window a hi dinga hui ging chu tai o Pakai nei tinpi uvin ata. Kin ati lou chu Pakai nei tinpi uvin. Ka in u chu ta hi um ta chu tang kha khum ho kho khat cha cha. Hui hung kihan un le leibang suhna ka keu lang ka lungkham ahin. A khum kho khat cham lou. Hata kibot doh kang jou kei ta chu. Chapang nu chu ahung puidoh got nu chu thil ate chu. Hilai window hitin adingin akhut hitin jan Pakai hui hi nei tinpi uvin ati tan. Kin chapang nu athi chu ka lupi. Ka chate chu kicha va ka tao hon tan. Ka mit ka sing teitei uvin ka imut u chu la kan ko va chu. Amang chu ka koi a ka imut u. Pung 3 makhai don khun, oi Pu John, akang te kati le. I lo diu ta mo tin. Taona khat nei te di te ipi le Pakai in toh nom khat anei hinte kati kit. Ahi ta chu ama hung a hung dil sua ka khut chunga kona chu taona ka man hon le. A chapang nu chu hung kile doh hita chu. Ahile, ahung kile doh phat chun keima mang chu kati jeng ka khut chu lai thop bat in. Ka khut ang chu vat jing ama chu vat lheng hitan niang dup that hitan. Hiche van ka tao hon le la ma khup chu na lhu tan. Tu jingkah pung 3 makhai a chu ka puidoh u hitai a. Na tao tao hon na lama. Hiche gamsung u hi meikong banga sai tan, keiho dinga chen le ge jong hai tan. Ipi gam hitan nge a gam u khu. Tu chunga boina lang chu. Dongsum lang na. Dongsum langa gampi pu, keiho ka gam uva, sila a len pen pan. Hiche i tha pai uva, i neh doh pai uva hile. Iti ti jongle, eiho hi, lhagao mei a i kihal chai diu ahin. Amani hi hung tete din, hiche sang chun ga le tha tauvin ata ka hung le tha u hi. Ahile hiche chun, keini jong Pathen koma kipa thu ka sei na, nao chu ka dong hon tan ahile. Vo, ka chi chu anop dan, hung le hung na chi ahi ati chu. Pahcha apah in mol a chun thing khat cha jong akeh apon. Anom a, nom hen ni mol chung dinga chun ka chi, mi hon jong kilhonpin. Mun khat chu ka phah le hiche va chu gate khat na nom ding. Hiche chu ka phah phah le ka hung kinungle thei lou dei tan. Ache va chun, na nung chi angai tai atiuvin in le sol tauve. Ati chu amang chu asei chu. Hiti chun hiche chapang nu jong chu umdan chu ana thisa Pathen in aloupina dinga akaitho hi ding dan ahi. Keini kaitho vang ahipoi, keini taodam vang ahipoi. Ahile hilou lou ten mi abeh kit uvin atin. Pathen aloupina kaphondoh lou, ama jah chu kahin phondoh ahi. Ahile jan ni dung naicha khat cha chun YouTube mang na namu diu ahin. Upa khat in achanu ahin pamlut chu aso bou mai tan ahai talou ahi. Minute 3 bou seh um le ama hi che pai dai tai ati nu chu na la imat nu chu. Amang chu hai talou, aso jong um talou ahi. Hiche nu jong chu ahin lapna na le tuni chan in apa jong an kote u khat ibi alan ding u nang tao le kilom a kimu kit tapoi. Hoilanga matha kinu tam cha kihe pa chu ihol hol la kilunghang jeng ahile tante so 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 tan. Achanu chu adam tan, Pathen in achanu chu athi ding sa chu eicho hingpi kit tan. Pathen thangvah in um hen lang. Ahile numei chapang khat YouTube ma khun Chinkholam in mithi akaitho na het kha um ta, in demna uva numei khat in ahin donbutna khun na ve leu chun. Kei jong kanao athisa ambulance a kapoh uva hingdoh e ti khat hung kijih ve ta. Ambulance sunga hin hiche nao chu oxygen akhai uvin, hui jo chun ama hi amu nei tan, aman amut tapon e. Hiche va chun ama chu ambulance sunga chun abeidan tan. Ahile kipoh tauvin athi tai ti ding chu la ahithei tapon, taona kamanpi hon in ahile. Ahung kisat in, hiche chun amit ahung hah in, nao chu ahaidoh tan. Hiche va hin, adam ahin, oxygen kalahdoh uva hin, Samaritan a oxygen chu agale thah uvin ahile, nurse hon nanao chu bei hitam ana tiuvin. Naosen chu bei hitam atiuvin. Ahai thei tai tiu le. Koi natoh som oxygen hoiya nakilah ham ana tipeh uvin. Hitia chu Pathen in aloupina dinga mithi jong tuni chana akaitho nalai. Hallelujah. Hiche chu jan ni a hung a nana het nom kei diu chu na. Oi apu personal a houpina chu houpina hitan tin. Kei het sese chu seidoh thei hi chu. Hiche mithi akaitho ho, Pakai in mithi akaitho ho chu, im thei hilou dan eiseidoh san Pathen kathangvah. Chukit le kakipana kit khat chu, kei kakisei phatna hipon. Pathen in, nachunga kalung alhai in, kahin ngailui ti chu, kei dinga leiset chunga chikal chu kadei dang um tapon. Lei mihing ten, namusit hen, nadem hen lang, nataitom jongle, keiman kahe nai ti. Nathohgimna, patepna tinchang, kalhacha ho, koi koi ati mo. Amaho jong chu kana patep ma, kapatep chai soh kei a jah thei phatna kajah a. Tuna amaho chu kihilna nanei u hilou ham. Tuna kahin patep ma, chikim a kahin patep ma, tunia nathoh jou ding kahet tah jeh a kalhen nahi. Lungthoi hin, lungneo hin, kahin ngai. Pathen in kangailui ati chu kakipah pen in adang kadei. Ken Jesu kahetna, lhagao mit a kakigel a, min Chinkholam lhagao mit a tah eimu sangin, kei chu Pathen he a kakigel a, kahilou sangin Jesun eihet chu kakipah e. Kalung alhai in, Evangelist pu jong asei in. Patepna, thohgimna, suhgimna tampi kanei in tuni in kadeisah jeh a kalhen ahi. David jong nitina chonset aphona, achamkim jeh hilouva, akisih thei jeh a kalhen ahi ati. Evangelist pu chunga jong alunglhaina aphongin. Second khat jong kitho le langbei banga umlou dingin, kaleng nga natoh jing hon ding ahi tin kakhut hon alan eituh be kit hon in. Ahicha chun, idem ho chu kahin geldoh nei le, kahung kihei le Thangneo le ka inneipu kamu chu kahung nuiyin. Amanin limei na kap hon in keini chu eituh touvin. O Pathen, hibanga hi nei ngailut ham katin, kakap hon in katao hon tan. Tolvat lah a chun keini jong kaboh hon in le kana roh liu hon in. Pathen mi ngailut hi seichim thei ahipoi. Hichea chun, chukit le, Pathen Lhagao in ivil uva pat na, Pathen Lhagao vilna acting bol hi athotho na hung um tan. Khat chacha guilhung pon e. Mangcha isosa lou ahipon, ama Pathen mina mi lungtheng ahin. Aman jong akisei jeh ma jong ma pon te, mangcha patepna hung um in, isutheng tauvin. Abanin aning aning a seidoh dau tauvin. Keini kikah a evangelist pa le kei chunga taona manga Pathen houva ihung ham itile ana hilou ana dimset in. Itile ministry kisukeh a, kikhen a, amani hi kikhen dem, ikhen jou lou phat uvin, seilou tin changin isei uvin, min setan ilha uvin hijongle Pathen in eijop thotho kit uvin. Hiche jouvin Pathen Lhagao Theng thuphon hi pohdoh a, hoilang lang school a kiphonsah a, hoilang lang a lhoh manga eihon kibol ding atiuvin, apodoh uvin ahivang Pathen in ahoupi uvin apodoh thei kit pouvin. Abang le seichim lou ahitai, atam tai, kathoh hi atam e, kathoh e. Pathen min ipi dia kathoh poi kati ding ham, ahahsa thou ve. Hiche ho jouse chu kahin kidintepi peh. Tuni chan eidinsah Pathen kathangvah e. Tuna naipi in tuni ni kikim tapouve, hilai lah a tou hon jong. Hilanga khat atou jin interest kei, hilanga khat atou interest kei uvin. Tun thuphon abol kit uvin. Amu amang a kou uvin, ama khu kau e, ama khu kau e poi atiuvin. Keini mi mat atho tauvin. Ahilou lou ibol tauvin. Ahung kisih teng ule, lhagao meinan kah ding khu kagel teng kangai ngam poi. Pathen mi jepna nahet kha lou e. Santosh kitipa, ka in a ka TV ka kursi hung khen keh a, miho Pathen kahousah ama a, sipseina ho toh kivop ma, ihung that gupa Santosh, lhagao meiin akah ani chu kamit tah a kamu e. Jingkah pung 5 pat na kipeh a, atahsa lai matilou. Ajeh chu Bible ahal lha a, ka in ahung bulu a, Christian ho ho sese, Pathen ho ho sese chu, Christian ho sese chu suhgam dia got ahi. Ajan mama na pumin asa in, meiin akah in, alim jong kanei in, athusim jong hegam tauvin atin. Asai, asai, aunty, garam hai, garam hai. Main jal gaya, kya karoon? Ama puna, ama chun doi in ibol uvin in isudam uvin ati kit e, ahetlou dan dan chu. Nangin nadou Jesu chu mi vathei jong ahi katipeh chu. Sumang thei jong ahi hiche Jesu chu. Damsah thei jong, sumang thei jong. Amsa sumang thei, amlou umsah thei. Jesu chu nakiphin doh ahitan. Kya karega? Aunty, mujhe chengai de do, main garam hai, garam hai ta peng jeng a kili jeng. Chomkhat a kili chu kavet e. Asai, asai ti. Jesu thusim ahitahpa kahin seipeh uva, ahin tahsan a, aphabep a tahsan hita chu. Anu Pathen kahousah chu ama jah chu engtah ahi. Hichea chun atahsan phat in lou jong angaipon, apetpet in adamin. Tuni chanin Pathen mongmong kamkhat in jong adou ngam tapoi. Adouna kamkhat jong akija tapoi. Tu chunga Imphal langa anu chauva fasting prayer la hapanpi noi. Pathen kathangvah in. Hia chu tunia chilai a acting hin bol ho jong hi aseidoh lou vang uvin, anumei apasal amun amun a khu nu, alungthim u khu pohkeh gam ding, sagam diu ta chu. Umji heta hi ve to. Akisih uva Pakai masanga ngaidam athum leu. Sohcha ding khu tilou le, ipi khul ati ta. Sheol khul a chabi kikam dan ta. Koima chan ahuhdoh jou lou ding, nangni jong nache lou ding ahi ti. Kache ding ahi kati chu ken. Kaga huhdoh ding kati le phal lou pi chu. Che hih in. Mangchate nam ho vang chu kahuhdoh ta chu, ama chu kahuhdoh thei talou. Sheol, ajeh chu Pa taitom, Chapa taitom kingaidam, Lhagao Theng kichepna kinei ho chu kingaidam lou ding ahi. Pathen mama tilouvin angaidam lou ding ahi. Tulai hi fasting prayer kahin nei full a. Nangho khun bu nelou khu fasting natiu hi jana. Keini bu nelou da kakigot ji hon lou, ahivanga kaneh man hon lou. Lhagao a fasting a mo dinga katao hon e. Chulai la um ho jong tampi nana effect gam tauvin kapun nai. Khatvei nilhah nungah chapang ahung kipui nu jong ataopi chai hon a insong chunga kichom lha dinga min ba pung 1 makhai chana kichom lha ding hin baron kaman man hon in. Hina lou ham boi. Nakhut ga dom ti. He, ama chanu e. Ken thu kasei phat le langa ho adem ho khun jou kisei sah jiuvin. Anu to ahi ta kasei ho hi chat chat kasei. Achanu chu pung 1 makhai chanin laiya kaman uvin kahuhdoh tauvin akichom lha tapon athi tapon. Phone abol kit in anu koma line abol kit in anun switch off abol khum ahitai. Khatnu jong song amen a sunga atin athamin jun aga thahsan, natha lha tai tin khatnun katha lha mong mong poi. Jan niang chu khat akhup atham kit in akhup anai tin ana poi tile anai athi kit in. Ahita chu imadan dan a kigao neisah, hilaiya kathilbol hon hoi amu jiuva chu umchan chu tho jiuva. Tho hih in. Akithanom a kitong jong ahipoi, Pathen in angansena kin bou tong. Tho thu angaipoi, bol thu angaipoi. Hichun chiva in jotpa nadiu jong aumin. Hiche ho jouse hoiya hung kipan ham itile, tunia hi iboinau hi sum hi chu. Taona mana 100 200 mu ding nathanop jiu. Vision gao nei tabanga min eimu a, evangelist lentah min eimu a, hichea chu min in khat na sum la, hiche chun napui mang ahi. Sum idei le Pathen na, ipi ham, kitup chana isum hol chu kihol ding, Pathen hoitah tah a kigin puma kihol le chu chu dih ahi. Kin sum kahol lai kicheh cheh ma kahol hi. Office kache a, project kasem a, langa beautician training kape a, embroidery kabol a, painting kabol a, ahilou le keiman design, glass painting, ahilou le jat chom chom, cook, ahilou le canteen a dinga candle, ahilou le rasgulla te abon a ho. Ulsa long leu a embroidery machine a pon khuina, pahcha pon khuina machine jong kakoi, sweater jong khu nga chang patsa kakoi, kajit kavei a chu katoh ding tah hem jeng, in neipu khu dong leu chu nasei ding. Jingkah pung 3 chan chan khu kin neh. Sweater jong khu nga chang patsa kakoi. Kajit kavei a chu katoh ding tah hem jeng, in neipu khu dong leu chu nasei ding. Jingkah pung 3 chan chan khu kin neh le chah holna, sum le pai holna natohna kana nei. Koima cha kot chapon kaning jeh in. Pathen lungset in bol thei tampi jong Pathen eipe. Hiche ho jouse chun lung nachim a Pathen kahouna kha jeh a chu, an ngol dinga kakipeh lhah, abona kadalhah tuna Pathen thu bou kaboipi. An jong kangol e, kisei phapong kati kangol e. Oi, Pu John jan nian sei chula, an kam kung len ati ho chu nahet thei uva. Ajeh chu kung len a, ahoilou ho khu aman lhom hi chu. Hichu khu ka chu a kache bong bong a pa kahon a, kamo hop hop lam hon jong adu jeng u. Eile kihoimo dih lou. Lung-oi sel a chu chu kaneh u khoh lou pi chu. Hita chu kantoh kantoh le, mi ho hin itoh u aga chu agu agu an mu ta chu ta hina. Adam hon jong kadamna mun a tiva nga an choi u, sa an choi u, ponve an choi u, anchang an choi u le. Aban aban a chu, ata chu khat khat chun an bol u hi chu. Kikim nu jong kamun, amasa loi ta, nakhoi ga dom te mun u, Khoiring ta ho hin ama. Kikim jong hi ana tha gon u thil a ten kana mat u. Ama hin farm a tou kit hi chu. Lailunga thingkeh ho sese aman an choi a kana tu hi chu. Tai kaneh u ta chu. Athu chu katina jong lha kipi pi in choipi jiu. Sotna sot ta chu. 2003 kahung lhun tila chinsah lai hita chu. Loi le pai phat ta be amaho chun khat aseipi, khat aseipi hung kithang, kithang, kithang le. Paolin kom ho, Paoneo ho nu na chan hung kipui ta chu. Hichea chu, YouTube na hon angai e, media angai e, nangni seh seh ding na kigel e ati phat uva chu. Kan hon u le, vo, mi jousen an het chun nikhat le, mi 200 val kataopi jion. Hilai lhanga mi tou jia, dimset set ji, an jong kaneh man ji hon lou. Sum jong tam chu. Hina chu na. Ama hoi jat pu jong la kapu he ati kit ni. Ajeh chu eiho miten 20 ni koi thu ja. Naga ho, Meitei ho, Pangal ho hung teng ule sang khat khat akoi jiu. Koi in kati hon lou pi chu. Ahivanga bhara ding neilou ho chu kapeh kit ji hon le, hilanga kakithukhot kit u chu. Kapeh chai kei kei niu jong um a chu. Sum ngailutna kitong ahilou jeh a chu. Janni in kapuhnat tah khat thu khat kajah chu. Keiho KCC houbung ho pastor khat khulang seidoh dei jing ipi jong hina, ani ka im jin kasei, kagenthei kei jin. Mongkot na pastor pa, KCC pastor pa hon. Kani ha bol in bol uvin in chen kisim uvin ati chu. Hiche nia video jong chu in thot. Asei lai tah lim ho jong chu. Phone jong ahin bol u. Kani lei bol dinga houbung mipite tilkhou. Ahile janni hapta a chu, songko hon ahin kap kha chapang nu chu. Taona mang dinga inkote ana kou uva, pastor pa taona hung manpin ati le chi. Mi genthei sum le pai hol ding neilou, 100 akoi chu. Chinkholam koma nache ule 2500 nakoi uvin. Hichea 100 bou nakoi uve tia phun ahi. Kei um lang 1000 nohna chu mai dang tah kasei de. Kelngoi ching hita lou, sum ching hita chu. Hiche chu iboinau chu me. Tuna chilai a, aboi lhagao a tahsana vamang ho jong hi. Sum lhachai phat uva boi u ta chu. Vamang lou di chu. Keinin chilai a 2500 kalah kha lou pi. Koi lou a janni ka jong kakithopi u khu dong ji tong lou. Kei bahar ding kijenna ding kapeh u. Khatvei nilhah jong Doctor Hegin in na kachate ding, katute ding, kipang kha lou ta, 10000 le 1000 ahin kap. Ahile khatvei nilhah chu oi hai thei talou hung kipu ta chu. Iti chu dam in ta kamo sol dam kati chu na. Kavet le hai thei lou phat na chu gangchal a chu kakappi a Doctor Jangphopum koma kasol le. A oi a tui bottle thum ajop doh piu. Tuin ahai thei tai. Doctor pa chunga jong kipa thu isei. Ahile kasumpi hoilanga ja ham tin hin hol gat in tin. Athin set set le pha chu. Alhasia 10000 ahin kap hisah kit uvin atin jannia chan kap mai bou ve. Thing set set nai kihou le pha. Ajeh chu tuna hi ho hi Pathen natong hiuva sum hol hilou piu. Tahsana dong sese, leiset thil sum le pai ngailu sese vamang di. 100 ahile tao thei lou, 2500 kikoi le tao gup a chu ipi adei ham kati. Hiti chu hitau chu, lhachang chu iboi oi tai. Thum a kai sao val tan, kan chai ong kan chai pai dei tan. Tuni hi ni bolnau hi, phat ni ha chan lou jep ding dan ahin jongle, kahung kilo si jep in. Mangcha ka diary chun pe dong. Ka kipan sot. Athum a kai nalai e chu chu. Pung 2 ahitai. Aya chu, kei ka dindoh teng le ka seinom atam jin le ka ki control ahitan. Naote kon khat in pum ding hung ding ta hen itiuvin. Ahi chu chu ka din lou le thutah iti kiseidoh dam tia ka gel kit ahi. Amon a keh khat khat a imu le ning kihalom jin. Kikhen khen le mol ka ni phat a chu na. Ninge. Kipa umin. Hia chu lhem ho jouse ahung kisih na dinga taopi na diuva taona point a kan sei. Chua hin tuni i kitilkhou na diuva ka deisah. Jesu thi thusim a hin kam khat kam ni cha na veu hitin. I bonchauvin Bible chang ina vet diuvin, ave nom ho dingin. Gang dei jin kive, kikhat se jong le ken jong kan vet thei jong le, ave nom um le. Matthew bung 26, chang 59, 60 chan hi ana veu tin. Hiche pet chun Jesu kiseilap pan ahitai chuvin. Hiche pet chun Peter polama leitol a atouvin ahi. Hichun sohnu khat ahenga ahungin ajah a, "Nangman jong Galilee mi Jesu toh kiloi chu nahi," ati. Ahivangin aman japi angsunga aseilap in, "Na thusei chu kahepoi," atitan ahi. Chuin kelkot phunga ana potdoh in ahile, sohnu achom khat ama chu amun chu koma um ho jah a chun, "Hichepa jong hi Nazareth Jesu koma um a chu ahi," ati. Hena mo, na vet nauvam, "Nazareth Jesu koma um a chu ahi," ati. Chuin aman aseilap kit in, "Hiche mipa chu kahepoi," atin, akihahsel tan ahi. Chujou phabep in, chukoma um miho chun ahenga ahungun, Peter jah a, nangman jong amaho lah a khat mongmong nahi jeh in nami tile, napao chun nangma naphongdoh e, atiuvin ahi. Matthew bung 26na, 59 a pat a kahin sim ahin, 69 kati na, sorry. 69 a pat a kahin sim ahin. Tun chulai 59 na hi ga nung vet kit u hite. Hichun thempu pipu ho le houvaipo laichengsen Jesu thana dingin achunga hettohsah jouthu aholun, jouthu hettohsah tamtah ahung vangun amupouvin ahi. Igel ahile, Good Friday, tuni Jesu Christan lei mihingte ahung vil ding thusim hi. Counselling muna jong khun, Trinity thu akisei teng le akijot papa jengin ahi, chibai hin akisei thei pon na. Tahsan chate dinga hi ani khoseh le ani dan tin hi, Christmas le Good Friday ahi. Hiche kana sei jingin. Eihon ani khu mong mong achoma loupi tah iman u khu, nikho tin chang hi eiho dinga kibang ahi. Gamdang a ima le, jingkah a pat a nilhah chan a, Jesu athi le, atho le, apen thu hi, ahelou ho koma, hiche chu abul le patna kisei ahi. Eiho langa hi Good Friday le Christmas bou a kisei ahin, Pathen helou ho lah a i um tenga missionary ho chun ihet diu ahin, asun ajan a hiche thu bou hi in isei u ahi. Ahile Jesu chu ipi dinga leiset a hung khalkhal a, eiho ihung huhdoh khalkhal u ana ngai a, ipi ti dan a hung ham. Hiche lai kikah jong mi tampi boi uvin, eiho loi kah lah jong, chomkhat lah chun kana kinel jep jep uvin. Pathen hi khat ahi ti nom soh kei nauvin, ahivanga thum chu ikigopsah tete uva khat ahi iti ji pau hin eisuboi uvin. Ajang keiya sei dinga chu seilep lele, seitoh lele sanga chu ajang keiya sei dinga chu, vana ama hepa hia, leiya ama chu chapa hija, athia thodoh chu Lhagao Theng Pathen. Kibang hi thakhat hi chu ama mama hi chu. Ahile vana ama hi kichai theilou ahi na. Amite, Levite, anate, thempute, ana houpi in, melchihna ana bol in, meibol ho, tui ho, melchihna tamtah hin, lei mihingte hi aman ana houlimpi in, ana boipi in, ana houpi in, ina tahsan uvin, Pathen tin ina houvin. Yahweh, Jehovah, Jireh, jat chom chom in, Pathen tin jong koiman amo kou ngam poi aja dan dan u chu na. Ahinla hiche pa hina a kin seh seh chun vannoi hi ahi theilou ding phat chun. Ami semsate i vamang u, i chatvai u, tonsotna thi dinga, i minu le i mipa jeh uva chu, eiho jong thi dinga i um phatna chu, hilei mihingte alhatdoh lou poimo ahin. Tuni nikho hi vannoi alhatdoh ni chong hita. I man dan uva kati na. Vannoi lhatdoh dinga ahung a, ahung lona chu iti hung ham itile, hiche apa hina bang tah chun, alitna bang tah chun hung le, lei mihingten ana san thei talou ding jeh a chu. Pathen chu mihing lim le mel a hung a. I boi son son u chu na. Mihing lim le mel a ahung dinga chu, vana ama ana houpi, thempu, pipu, upa ho, hiche ahung masanga ana houpi ho chu, lhagao mi tahtah, len tahtah ana hi gam u ta chu. Leiya amaha mihinga neocha khat na ahung ding hi angaito uva, ahilou le amaho sanga lenjo khat ahung um ding chu ahet phat uva, engse uva, atha lou asom u ta chu. Ahinla ama athutip banga, hingjing Pathen van le leiset neipa, chubanga vahpa chu aloupina le laltouna ana dalha, zero a, nang le kei lim le mel a, lei mihinga, nungah thengsel Mariam oi sunga hung kijil a, hung peng hi chu. A Mary chu chonse gai hilou pi chu la. Eiho jouse chonsetna peng hiu chu hija lai lai hi. Lhagao Thenga peng na mu uvam? Sol laiya lai thuphongin kei lengpa nahi eiti tipa chu. Achanu hung nao an vah ma hung sua chu ipi ahin sei em? Lhagao Thenga kona gai ahi ti. I nam sung uva chu kajah jong chu kathi nom jeng kadei lou. Thuphon masang peh ta chu. Gal um masang peh ta chu. Alei tabanga chu eiho jong chu, lhagao a kona peng nei uvam kati chu, khat chacha peng hi ve ta chu. Chonsetna a peng ngen chang hiu chu. Jesu vang chonsetna beh louva, nungah thengsel Mariam oi sunga, Mary oi sunga peng chu. Mariam kati. Mary chu nungah thengsel hi chu. Ama sunga chu, ama kigonna tah, ama thutah a hung peng a. Hichea chu naosen ahi vanga, chapa Pathen hi chu, naosen chu chapa kiti. Anam masa ho dinga chu naosen hi chu. Jesu hung masanga nam ho chun, amaho dinga chu naosen hi chu la. Tahsa dan jong abona ajui a, hoina jong kipui a, chep jong kitan a, ama hin tahsa dan jong abona ajui a, 100% God, 100% man hi chu la. Hallelujah. Hiche chu ajah dauva, thempu pipu milen milal hon, ahithei mong mong poi, Yahweh chu chunglanga um ahi, ahung nai poi, hung thei ponte, lei mihing in hung peng ponte, tunia kei Pathen kitipa, Jesu kitipa, Juda gollhang ahi bouve, atiuva, ataitom uva, ahot u. Nom talou piu chu, Pathen ahi di nom talou. O, mi vangpha laichat, eihon ihet thei u chu la. Ipi dinga Pathen in kalhan nam mi ati tia nalunghan jiu ham, hinge Pakai, ahi dinga lom kahi ti ji tong. Kei vang ahi dinga lom kahi Pakai. Adeh sana ati la chun gamdang a um le, Kuki kiti jong ngainom lou, jachat nom. Mi het kham kilou, imin jong kingainom lou. Tavang hi vo kangainom mong mong. Kajou kasei lou, kalim hin sim sim a, Facebook, WhatsApp a, Chinkholam, Sikel ti ho jong khu, chibai kabol e, abon uvin. Kangainom behseh. Jesu jal hi chu la. Pakai namlhan kahi ji, Kuki chanu kahi ji, Chinkholam kahi ji, e chu. Kapin jong kamin hi, lhagao tampi tah lamdoh ding ata Chinkholam in asa. Kamin jong hi kangainom val. Abung avan ji jong leu chun kangainom thotho di. Kapi hi ana haosa e tiu chu, ana chin, ana chong ji e tiu. Asei jiu chu kapi hin aju neh lai a ju ahon ji, kanu khu lunghang ji. Genthei tah a ju ihonpi le aju hi, amdan chu nikhat nini chep nante ta ikichol le. Lampi a hung ho kho kou jin, vo kanao naron thi hung ta din ati jin. Aju chu mi jouse chepsah ji le, kichai lele, kanu khun ahon lele ji dan chu. O pi ke tin hung phoh ji. Kapi phat dan chu asei u chu, ahung phal dan ati. A in a sa koi jong chu mi jousen akichoi a, neh jong la khohsa lou. Ama jong achi chin a gap lhang am jong la kila kigo a neh a kom. Nao a kio a tem lou a ho kapi chan na hing Christian hinkho toh kitoh hi chu. Ahijeh chun aman adei tah Pathen in ahou phat na chu kanao hi Chinkholam nei le gou jong alam ding, lhagao tampi alamdoh ding ta Chinkholam eina sah. Tuna kamin kichepna in nei ho kakipah e, hajin in jih uvin. Kangainom mong mong e. Kagel jin, ihamphat dan u hi kagel chu. Itobanga hampha hitauvam tuna, eiho nam mite chu gel tang u. Pathen in leiset mite alim le mel a ahung a, ahung lhatdoh a, ana hethem lou dimset la, eiho Kuki chate koi ham ahelou kati chu. Ihet soh kei u hile nale, mi vangpha, nam vangpha ihiu. Tuna gamdang a khu atamjon, tua Facebook, WhatsApp a hung iang khu atamjo. Jesu chu Pathen hilou a nei ho hi bou. Ami khu ivet ji le na. Jesu hi Pathen e ti ja nom lou dimset na, boina na um ta. Hichea, tuni Good Friday na Jesu kithana dinga, number one a Jesu chungthu atan nau le, ahol u chu ipi ham tile, Jesu hi themmo achan u ahi ve vo. Jesu tha dinga, agot u hi amasapen a, ama hi themmo achan. Themmo, ana damlou asuhdam le, akipathen sah e ti uva ama u. Mitcho adamsah jongle ama u. Thilha nodoh jongle Beelzebul lengpa hi ama hi, Juda gollhang hi a, Pathen Yahweh chu chunglanga mai bouvin, amani ipi dinga mi asuhdam ham, ama hi thadoh na phai ati. Abol jouse chu ajah nom lou chu, aphamo khat chacha abol. Cholngah nia seijui ten, changvui asiu jongle ama u. Amdan chu kati chu, khut asop lou jongle ama u. Asop jongle ama u, aning akah hi amelchih u chu. Anung hi ajui uva, amelchih uva, themmo dede chuti hol a, chuti hol u. Apen lhah nia, apen ding kona hol pan u ta chu me. Apen jou a jong ajui u chu la na tha dinga, ama jeh a chapang ijat thi lo hitam. Mi tampi na thi lo chu Jesu jal a. Chapang tampi kichan lo hi chu. Ahile tunin athi a hung thoudoh ding hegu phabep um kit tauve. Jesu hi Pathen ahi nai. Hung thi ding, hung thoudoh ding ahi ti jong ahet kit tau chu. Ahivanga, ana helou hon adou a, adem chu thu chom ahitan. Anungjui le akivoppi ho le, atahsan hon adou vang chu hung chi chom ta chu. Konkhat in kisa bol uva pedoh u. Konkhat in sum a pedoh u. Konkhat in chiva sei ta chu la, kahe kha mong mong poi. Isopiu Peter nasan jong apang e. Kati aja behseh. Ama hi kahe kha poi keiho toh, nang toh kivop ji chu le mo tile ahipoi ati chu. Henge hi e, Pathen chu he, athi a hung thoudoh kit ding pa chu e tile kichai ta chu. Ahile kitha tha khat in tin, ama toh ikivui than te le, ama toh ikisei tha khan te ta, kahe mong mong poi. Asei le mu chu. He ata he uva, houvaipo ho, upa hon, ahehset uva, achung thu asei uva, demna ding ahol uva, adou hi chu. Upa ho, ahilou le, lamkai ho kiti ho chu koi ho ham nahet uvam. Ahi chi phat laiya, lhagao mi ho chu hiu chu. Pathen tahsan uva, hougut mi, lekha them mi ching, ahilou le vaipo pang lamkai hiu chu, amaho sese chun, hiche Jesu chu Pathen ahipoi, akibol thei seh e, akilhagao mi seh e, aki Pathen seh ta, adem u hi chu. Ahelou hon adem chu nalou chu na. Lamkai ho changin adem chu na na chu. Adem uva adou tau chu. Ala ban hin vedoh kit leu hen. Upa thempu pipu ho chun Pilat khutna apedoh tau chu. Pilat in ipi asei em? Athemmona hol a mu talou pi chu. Mopohna hi ahol lele ta chu, hoilai a hat diu khat, lamkai hat diu khat akimun. Ama koma chun akihet, ama chun melse tah in athat tadem ta, ahol lele uve amaho hin. Ahile, Pilat khutna apedoh uva chu Pilat chun athemmona chung thu chu ahol a mu lou phat na, ama jong hi tija ta chu. Ahi chua chu mipi ho chun akan uva na, ahen uva, amat tum uva, mi chonse bol a kho bol uva, akai u ta chu. Amaiya chil aset khum uva nang tabang kipathen sah ati uva, tulai hile lim ha sem ve to. Toka sangkhol jong duda akivon lou diu hi ana. Alim ha sem di dan u. Keini a sem to ba u le. Chulai khanga chu lim sem di camera nam lou mai thei hi ja. Ha dema dema ha tai a tai to mu uva, ahehset uva, achung thua jou thu asei uva. Pipu upa lamkai sese chun agot uva. Doctor pa ho loi hin, mithi kivuina lang gal a, galhang ho thina mun hi aga suhtheng got u. Akitip nau time alhin phat na mo chi diu ahin. Ana hethem utin. Hoitah a nan thi ngim sat sat diu, ding chang tha na nan bol diu e. Samsau ho lhung thi thim e. Samsau sesen lhung ga thi diu he tuni hi. Lhana ga suhtheng diu hin. Pachatna min khut ana beh piu te. Amaho hi houbung lhacha dei ve cho loi hi. Lhung nen, kung nen ti ho amaho hi ngansi diu. Hijeh chun kagel in ahile, tunin jong Pathen taitomna tun lhagao phat hung kichai jongle, phat na nom kit na le chulai chu kitaitom nom kit thotho ding. Ahivanga, pa phat laiya, pa ana taitom ho chu angaidam tai. Chapa phat na jong hatah in ataitom uve. Ha dam a dam uvin mi tampin jong athi lou e, naosen tampin jong. Ahung pen a chun na. Mite lhatdoh dinga leiya ahung pen a jong chun mi tampi ana thi lo tai. Herod engset jeh in. Ahile, hiche jong chun bolkhel nei ho jouse angaidam tan. Chule, pa phat na ipi a ngaidamna le thilbol imu uvam. Noah twisang let dinga kong sui ho chung chu imu uve. Atha khum uvin, adem uvin, ataitom uvin, anuisan uvin. Pathen thupeh ana nit tapouvin. Mi themcha cha na hoidoh uvin, hiche phat lai chun mi tampi ana thi tai. Hoiya um ta diu ve? Noah phat lai a thi ho Pakai in angaidam na dem? Apengthah lou ho chu. Apengthah lou ho hoiya um diu tam? Ha? He ha. Hilang sese na doh da phat ta diu te pa mai ve. Noah phat lai a chu ana pengthah lou piu chu la, Noah ana dem u chu la. Ana taitom u chu la na. Hoitah tah in na ngai vo ta, thu point ni bou kasei ding kan ngah dei tan. Noah phat lai a chu Noah ataitom uva, adem uva, aseiset uva, chil aset khum uva, hiche va twi sanglen a chu thi gam tau chu. Hoilanga che diu tam amaho hi? Damun. Haiya, chu chu hile thei dam. Henge, Good Friday iman lou ching hi de o. Damun iti tauvin, Sheol ko iti tauvin. Noah phat lai a, Noah ana dem ho chu, achonse thi ding in igel tauvin. Na lungthim a na gel gel chu na gel tauvin na. Khatna. Anina Jesu Christa phat lai a, Jesun kathi ding, katho ding ati a, Jesu Christa taitom a, dem a, nuisan a, cross a khai a, achilset khum a, mi chonse ho kithana, Calvary mol a pudoh a that ho chu, Jesun angaidam dem, angaidam hih dem, hoiya um ta diu vem amaho chu? Ajo a, Noah phat lai a ho tabang mama ni koi kit tauve na, ani uvin. Ilungthim uva eiho bou hi vangam lut ding a ikigel tau hi la. Mai kha u chu. Eiho bou hi vangam lut ding a ikigel u ta chu na ta hi. Kaneo lai a kapa le ka u let khen amani sese vangam lut ding a kigel tabang chu nei ve. Thu ni seisa hon in kiti a ma hon a, kalunghang a lui khu langa kolbul lom, kol ho pa ho kagol toh chan a, amani sungtum khat khat kakoi a, khat chu let khen khat chu pao sei kata. Nangni hi nachang a hithei a nakigel hon ham? Aneo bei a nangni nam thei lou a kata kana houset hon hi. Khatvei am hon len dinpi hon anu. Jole kajou kasei hisah uvin atin. Ka u le khen um le hung ding hon, kate hung e kipa me. Hiche kho e ve uvin nadoh thei u e. KCC a houbung upa ti ho chai hon e ama le kapa ho. Ding det nun thu dih in tai tai la kasah jiu e. Hiche bol le hun sunga mi akaidoh ji hon. Hai tai kiding ahi. Amani kakicha behseh jing kakhat la phal kase le kakise khel. Dil kikhu a, i o jong hagin lou ding la phal sap ho chu. Hung un Pathen chate hung un tite khu kasah u chu. Ahile, ol le kanga la phal se ding chu mi amani mai chu kive kicha hi chu. In dol sil dol ul thing kithol kati. Isah le hoitah tah kisa doh khu la na, la phal gasap ti. Nanui vang vang nase doh lou ding chu. Pha phal in sap le vang ase doh ding chu. In doi, sil doi, ui thing kithoi, ati ding chu. Pha phal in sap le se doh ding ta chu se ding chu. In doi, sil doi, ati ding chu. Ahi chun, in dol sil dol ul thing kithol kati le. Koima cha la sa thei talou. Ka la phal se chu kase mang jal vo, achuti nui u. Ahi chu lang chu lhan ngai lou chu vo, se ha mong mong in, nachang nasap popo ta. Pha phal tilouvin sap doh hi ve ta. Achu kapa le ka u hi lhagao mi hon chu. Kipengthah ta, Pathen thu sei kiti chu da ke hon hi chu. Kitun thim thim in, kitou thim thim in, tana ma, kapan nahung din le vetna kakoi din ahi. Ahi ta huina ding chu vetna kikoi mo, ita chu ti kichi hon ahi ta. Ahi chu lai chun ka u Manglal toh, kapa toh, ka u Liakhen chu ni kitho lou, khosunga koima cha pengthah pou ta. Numei mong mong chu peng jong kipengthah pon tin vangam jong kilut hi ve ta mo thum hi nai. Pathen chu khat ana um a kipengthah man na na. Ahile hibanga chu Jesu jong hi ama deidan a hi tukhang i hou hi chu. Dan i kisim thu uva. Ga teng teng a Reverend Jangsei toh camp khat na kache hon in. Chate youth camp a in kouvin counsellor dingin kakipuiyin kache hon ahile. Kalhun uva hi kulbit ni ana do uvin tin. Hilangai khat ado uva, langai khat ado. Achungnung pa chu Pastor Jangsei dinna di, anoinung pa chu kei dinna di. Kei chu speaker line kou hi nalai. La sabi a kache le thu khat. Counsellor pa din phat le chunga ding jia, kei kadin phat le noiya chu kadin. Ai chia hu jong he chipi phephe um nalai ve to. Evangelist Mangboi kiti ho na. Heumang Lalai lou le, koi koi kiti ho, ka bepa kiti ho le, kon chi hi chipi thim nalai ve to. Numei thu la lou, pon lukhu lou, ahilou le, jat jat ti ho, ahung ha ham jong le, dei jong le, dei lou jing ho khu. Anui dan a kitup lou jong le, khan jing ho khu na. Kichi u hi chu. Ai chi va chu kei chu ka din si le nui la, le, he ti ken pa ko, he pa ipi ti dan a kei dinga kulbit na chom na dong ko ti le, nang numei ne he. Ni dei lou le ipi kho ta nin ko ham ka ti. Ni dei lou chu ipi dan nin ko ham ka ti le, na kidei dei ta. Ahivanga kulbit chunga numei kimo din din lou ahi. Amo kisem hi ta chu. Min Jerusalem ahilou le, tun, palda Pathen in achate lhatdoh nia chu, houin palda chu akeh tai kiti chu, vannoi chikim lut theina dingin. Nangho khoi Jesu lut thei nailou dan ham ka. Adang chu hithei na numei ho hi kulbit ka pe nailou ahi. Ngan jep chu mo ha chu. Hana ta kong hana ho ta kan ho sit va kan da lou. I vet nei le chi va jong hin. Anat dem, anat tai tom chu koi ham, Jesu hung peng ding ahi ti aheuvin, Jesu jong atahsan nauvin, vop jong akivop nauve, ahivangin atahsan pouve. Jesu umchan, seijuite umchan atho jiuva, ani ngai thilha ana mat jiu chu. Thilha hon amo den atan den jiu. A Jesu chu tahsan louvin umchan chu atho uva, amaho jong chu ama tabang chu hinom u hi chu. Seijui ho umchan chu hinom chu, Paul ho umchan chu atho u hi chu. Paul hon thilha mat ho chu atho u le, thilha hon naho jong kahen, Paul jong kahe tiva, vo ta vo. Ta jong ilah uva chu chu um ta chu. Thilha hon tangte ante hung kinungle diu kagel a kangap chat lou. Eiho chun kisang na ve te pi kinol da ham. Hiong la thu gim diu chu kagel a kangap chat lou. Hiche banga chu Jesu phat laiya, Jesu taitoma amat uva, cross a khat beh chan uva chu, hepa amahon ipi abol ham, ahepouve ngaidam in ati thei chu. Hethei uva, Pathen in amaho angaidam talou ding nagel hih vo kan chai dei ta. Noah phatna ho jong angaidam, Jesu phatna ho jong angaidam. Athia thodoh jouva, leimite akimupi a, thingkil maha vetsa, atho mong mong tai tia het nung uva, tuna Lhagao Theng phatna, Lhagao Theng natong thei lou ding le, Lhagao Theng umchan natho a, Lhagao Theng nataitom le vang ngaidam nachan talou ding. Hethei uva, hiche chu abana ipi ti mu uvam Bible a nave kit ute. Mun khat nave ta diu ti chu va hin, Acts bung 1 chang 13. Chule, hiche chunga chun, First Peter bung 3 chang 19. Hicheng chu holsan nei kikoi u hitin. Hichea achaina amaho lah a, nakihol kah uvin Jesu seilep lah a, pang ho lah a, akisih vang uva, kihuhdoh talou pa chu nahet u chu nale koi ham. Judas hin aseilep sohkei uvin ajohdoh sohkei nauve hijongle, Judas hi ana valkhai tai, sum ngailu mong mong ahi jeh a. Akisih tan counseling bol ding anei tapon, apuidoh ding anei tapon, hahsa lheh jeng tan. Ama dinga decision lah chu hin sanga thi phajo ta. Hijeh a chu tua ipi tam Sheol kua chabi kikam khum banga, tu chunga anaipen a thuphon jong asei. Ama hi kihuhdoh jou talouvin kikhaili ahitai. Akikhaili ho hoiya che ding ham? Damun a che ding. Thilha hon adeipen chu khaili ding. Gari talih sa ding, in chunga kichop lhah, suicide hi adeipen u chu thilha hon. Hia chu Judas tabanga tuna Jesu peng mong mong, thi mong mong, hia seilep ho chu Judas tabanga amaho tonsot gam lhung talou ding. Kikhaili diu ta chu. Akikhaili man lou lou chu avangpha hi jeng. Ahile hichea Noah phatna jong, Jesu phatna jong, ana tahsan lou ho chu kei lunggel hile, abonchauvin damun a che un athigam kei u le kati chu. Pathen hiche chu lunggel hilou kati chu. tuchung Good Friday a hi ipi ti dan a Jesu hi eiho dinga hung thi a, hung a, ipi dinga vannoi kajou tai ta, ipi dinga vannoi ahung lhatdoh ham. Hiche First Peter bung 3 chang 19 hi ana sim utin. Khat hung simpi te diu, Thanglian hoiya ma, hung taro boi. Hung sim taro lai. Hiche hoitah in ana ngai ute, chaina diu ahitai. Hello. First Peter bung 3 chang 19. Chujongle lhagao a che a, kul a kihen lhagao ho thu agahil ahi. Amaho chu masang laiya, Noah nikho lai sungsea, Pathen lungdei hatna in anga laiya chu thua nunglou ana hiuva ahi. Hiche konga chu mi themcha khat gitseh bou tuiya ana sohcha ahi. Chule tua chu hiche lima kibol baptize channa hi tahsa nen pailhah hilouva, hetna thenga Pathen henga taona, hichun Jesu Christa thokit vanga chu nahuhhing u ahitai. Ama vana akaltouvin Pathen jet lama aume. Vantil chengse le thunei chule thilbol theina thahat jouse ama thunoiya uma ahi. Amen. Thank you. Kipa me bai. Thank you. Thank you. Thank you. Bless. Ija soh kei uve na. Chujongle lhagao a che a kul a kihen lhagao ho thu agahil ahi. Good Friday mang mang jeng uvin. Kum khat in langa kahung uvin ahile, Good Friday kimanna khat na hin, keiho langa hin kache in ahile, hun kai di chu katha anom lheh in. Hichea chun thuseipan thu ahin sei ahin. Jesu Christa chu michonse ho, ahilouleh eiho ding, tua asei dan pa chu ahing ho chengsen, lung ikhel louva le vangam ilut louna diu khun asei tan. Tesipi khat ahung ding dan, kanao, akhuti le, napu ho, napa ho chu, ju neh a nathi ahitauvin, vangam nile ikimuto lou diu hita chu la na, atile. Iba kilo tadam a vangse ahitauve, ikimu lou diu ahitai, atipeh. Kadingdoh nom mama jengin ahivang kadingdoh theipon, mi thusei lai ajeh chun. Mi lah chun kadoh nom maman kadong thei tapon. Kikhen ahin in a kachen, He pa, tun kana thusei chu adih soh kei nan. Ahivanga Noah phat laiya, Jesu leiya hung laiya, ana tahsan lou le ana thi ho le, ju neh a ana thi ho chu, vangam lut talou ding ahi nati chu, nasei khel e. Akhuti le tuni Good Friday hi manda taute, katile. Ipi sei nei mo la lam ati. Hichea chun hiche thu in kakihoulim den hon tan. Ama jong akipah mong mong in chibai bol in amitlhi jong along. Hiche banga chu eiho jong, ajeh a thu kadoh a chu ina vah talou piu chu kahetdoh ta chu. Noah phat laiya thi ho jong, ahilouleh damun a um ding ahitai, Noah thusei tahsan lou jong. A Noah twi sanglen pa a chu, sochatna kimu lou thu ahin, amaho dingin vangam lutna ding ngaidamna chang uve. Jesu Christa leiya hungin jong, Jesu Christa tahsan lou ho, athia thodoh tahsan lou ho, anilkal ho dingin jumna lentah aso vang chun, amahon jong sochatna ding anei uve. Ipi jeh ham itile, Jesu hin ana thi ho chengse hi, tu chunga hin ama hi Pathen atamjon ikihilnau kadeilouna chu, Rome sepai hon atha ahi tiuva, tehse ho chapang ho emotional ipiu jong hi ipeh lou diu chu. Jesu Pathen kiti chu athi thei Pathen ahipoi, koiman athat thei poi. Aman lhagao va, Noah phat lai le, leiya len laiya, Jesu phat laiya, ana thi ho, ana mumil ho, akimupi theina dinga, alhagao alha a, tahsa chu leinoiya, alupsah a, lhagao va mithi ho kakimupi e. Hallelujah! Thikhol khula na um ana thi masa ho chu, lhagao va che a, lhagao va che theina dinga tahsa chu dalhah ngai. 100% God, 100% man ahi jeh a chu. Hichea chu aman, ana che masa ipi ipu teu le, Noah phat lai le, Jesu le, ahung masanga, ana thi ho jouse jong chu, abon uva Pakai koma lhun theina ding uva, kijen ngap ma chu, Jesu tahsan louva thi uva, leinoi langa amahon, huhhingna thei kakimu thotho. Jesu in ni thum le jan thum, leinoi a hi cham lou hitale, mithi ho khat chacha sohcha lou ding. Mihing ho, ahing ho sochatna dinga hinga hunga, athi ho puidohna dinga thi ahi. Ahatmo jeh a kithatna thi hilou pi chu. Hallelujah. Ama chi nom jeh a ahinna alha chu. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Ahinna chu Pakai khut a alha a, lhagao a chi a, tola, leinoi a um ho, thikhol khul a um ho kakimupi a, atahsan ho amaho jong kahing diu ahi, thokit nia hung thotho diu ahi. Thodoh um thotho diu ahive amaho jong. Ihet thei tauva. Tuna hing nalai, lhagao phatna, Pakai taitoma, tu lhagao hun a, Pathen lhagao tahsan louva, lhagao natoh taitoma, lhagao natoh dema, Pathen lhagao aumpoi ti ho vang, chance anei tapoi. Direct hi di ta chu tai. Ngaidam chang talou di. Pa phatna jong kingaidam, chapa phatna jong kingaidam. Tua tahsan lou aman achoma gavil talou di chu. Phat anei talou ding. Hia chu tuna tahsan ho mi vangpha nahi ve ti chu. Hallelujah. Miching mithem hon ahet talou. Milen milal hon ahet talou. Ahi tia ahet lou piu chu me. Jesu phat lai jong, thempu pipu hon ahet lou piu chu me. Tu lhagao phatna jong ahet lou piu chu me. Nang le kei mi mol ima hilou hon, thugu ikimu Pathen thangvah uvin kati. Tuna Pathen lhagao taitoma kichepna nei a koi hile, ama vision nei gao nei a kigel a, sum le pai hol a, Pathen thu hi business a pui a, Pathen thu hi NGO a boipi a, NGO le Pathen koma haosa tah Pathen natong go, Pathen khat cha ngaidam lou. Pastor khat in alo sang som hija, a crore a crore a building asa gam achoh la dihlou chu la. Hetthei uva, hiche chu NGO kiti chu. Bible a kasim ho chu, service tobanga aha sim u le lo tam, alhom sim le lo lhom. Pona namam chu. Achu nasan lou le ipi naneh dem ati uva cha chu kingam den gam ta. Tuna nang le ken ipi kaneh dem, Pakai nang nahe nai ta kichi chu. Hichea chu leiset thil kidalhai chi le, Pakai in eiding ana koi chu ahi. Tuchung gari kanei jong naha engset dan dan uva, kare, kare, kare. Kang lhun lhun a pat a lim atheu. Kol chu tui kadoh lhon le hung a lim akam u nilhah a chu Facebook a thang jing. Achapan jong jan ni chun phone in anui cha kei. Kanui amo jan e, chi sanga hoi khat khu kan chohpeh kit ding e ti. Alunghang doh ta chu, aphin doh ta chu. Kum 30 an ngol liuva Pakai, kum 30 le kum 3 an ngol tabanga, sandal khat jong boipi louva Pakai na kan toh chu ka Pathen in ahet lou le, ajou hita chu la. Tuna GMFDI ten, mitchol bai ho neh dinga, koi houbung anchang bag khat athum am, kathum nam le, tulai media nin dem dem am hin suvin e kati chu, kamu nom e kati chu. Pakai in anchang khut khat jong eithumsah lou Pathen kathangvah. Chenmun ding koimacha party kasem a chenmun ding kathum kha lou. Hiche lai jong kada sasa kiti le kisei val dia. Haosapu in mitlhi puma Pathen natohna dinga taona puma aphalna muna chu imu kha u hi chu. Kathum kha lou pi chu. Leiset thil ita le masanga jam ve to, kiphalou chu me, Jesu in eitin le nunga hung chu. Kon khat in sang 10 to ipi in tin, alo loi lo, ko ve ta kei kanop lou. Gangte venga ipi sopi Gangte pan jong. Sang 30 napeng kating. Pathen na hoitah na kitoh ding hapta khat na ni vei bou project ning pe dia ta. Ken hiche ta chun chi chu kop ponge kati chu. Rengkai langa AG a jong ihung kou uva. Keiho Pakhai lama Presbyterian a jong ihung kou uva. Ipi la kakiletsah hilou pi chu, khat in ei control ding, sum eipe pa chun touvin tile tou ding, ding e tile dina natoh chu, suh kihilou, mi suh kihi chu. Tuna jong nute pate tampi, sang 10 sang 5 nahen o dimset chu. Lung nachiman, Pathen lhachate toh, Pathen mite toh, Pathen nahoukhom louva, nachanga nakichesa, loitum party a nama, hiche sang 10 muna dinga, nahinkho chiuva na-o dan chu, hungdoh in kati chu Jesu minin. Pakai houna dia cheng khat cha ngailou pi chu. Party sem ngailou, loitum sem ngailou pi chu. Nang u kei u ti ngailou pi chu. Keiho thum jong kataovin, Baba nahin, Oi Pu John in kei jong. Keiho thum kaha taona pen, ibon uvin lungkhat hiu te ta katao jing u chu Pathen kathangvah chu. Ajeh chu sagu sep atam atam chu. Ihet thei u chu nale. Ka chapa Khuching chu. Ka het louva sangkhol khat akipeh jongle a lou ahi, na tahsan lou le pe uvin nang ve uvin. A lou jeng. Apu John le kei khun a tokari an koi an choisah jeng, ka dei hi e. Ka nu lunglhai louna chu a ponge. Ka nu het lou chu kila ponge. Abul tila jong jacket an chohpeh u, half pant an chohpeh u, sum jong an pe u. Abon jacket tokari sunga khum an choidoh. Pathen ka thangvah chu. Ahi cha chun lunglut le ta khoi account kihon dia go a, koi kon sum athon a ipi pe bala, he lhagao kha tha mit diu ta chu. Nom lou jeng. Chulai la tou ji tua gao vision bol pa khun nikhat ni ana taopi got. Aluchanga khut a ana taopi got le amai jam ta chu ka chapa. He nu phone in bol. Hoiya na um ham ta. Hiche van pasal khat lunglut in tao nei manpi ka got kei a hung phot ne. Message in thot. Pathen in ei het se, amnan chu mi kho tham ja na luchang anai, na kong anai. Hi nge ti kha le ama chu vision nei dan a kigel hi chu. Thip ben jong to kito pha nang touvin ka ti sa. Ka pho sa hi chu. Mi ho koma kei hin amen ati nai, adih e ati nai ta. Asei a. Tao le le kit chu bol lou di chu. Ka chapa chu taopi got in ti ka pho hi chu. Pho ta ka pho chu. Ahi cha chu number ka thum nei pi lou. Baba chun ana kitaosah lou, room sung langa ana jam mang. Attack ahung bol jiu chu. Ahilou le thilsoh hi pem khat um le, agucha khun oi Pu John in kol tave ta. Boi, hi khat chu nan sei thei da. Ahilou le pia. Ei chu imu jong le hou ta hi ve ta va boi, ti vin tin. Agu ama kom mong mong a chu het lou khat u. Ka kikah van sagu sap ji ve ta vo. Anu kai chu la, John dinga anu kai chu. Baba dinga anu kai chu la. Ka kisil hon chu la ni hon a. Taona ka man teng le, hiche chu taopin ka ti le bou taopi hon di chu. Acham hon a, kei dalha na hello hello tin hon ding um lou pi chu amanin chu. Thunoi khat um ve to, dan khat um ve to. Jan la nupi khat ka bol cha. Ka phone a call an bol a. Oi, pu ka call le dom ha ka kitaosah got le. Iti di ba ha ta. O kan pi da ham ka ti le. Nang hi jong le kho di ha chu. Aga ti. Di lou ta chu. Het thei vang ka sei dan pa chu. O, nang kan call doh jou ha, kan kitaosah got le, na pui di ka tin tin nao jo chu kan na call le, ka kipah tave in taopi u ti le, malsomna chang chu la. Lit chu na hilou chu, ka li na ka ti na hilou chu, dan um ahi chu. Nikhat na video na sem ni uva, thilha tabang a khat nu chu kiphong chu abol thu abol. Ka nu lampa video call abol uva, Jesu min in hin hal in ati. Evangelist teni koma pui uvin gangchal in ipi dia ken ka hal dam ta ta hi chu. Oi Pu Mang neocha tao moi lou pi chu. Na, hallelujah ta tao jing thei, hilai a chu o khat aja chu. Thilha sanga doi le kau mat chu, hiche va ka mu pat in aman ni amin, Pathen lhacha teni amin tongkhom kai uvin, amanin hen te ta, keini koma pui uvin e ti chu. Hia chu huidoh chu, thuphong in apho, asei le akou lut na. Na kitah in, lhagao hetkhen theina na nei in, thil na puchin thei in, na chunga ka lung alhai in, hiche jeh a ka ja ana he ti chu la. Hethei uvam. Kei thu angai lou jeh a chu, aboi di tina lou chu, ka kiletsah hilou chu, alampi khat um ve to. Sa kg khat nan choi le, na chate toh na neo a ja pi chi tina in pi tang. Oh, praise the Lord ta ka la di chu. Oi pu, koi ru, oi pu ta, oi pu ti ho, na ga pia chu, a me hon la bu hon lei pu vin numei lei pun, i pia pang do. Hiche tabang lunggel ho chu na nei lou diu. Telsing ai mana chu telsing papi tete ngai lou. Vaiphei mana vaiphei papi tete ngai lou. Khongsai nei mana khongsai nupi tete ngai lou pi chu le. Hiche mai noi na la do diu chu. Hi lei mihing te lunggel hi ja Pakai na dei lou pi chu. Lei mihing te lunggel Pathen in na dei lou pi chu. I ning i kah ei phachin u asung lam ve Jesu. Pu lam a vet lou pi chu. Thunei tah kihong ei control got jiu chu. Na, 10,000 tou lhaseh a khat hi ga pia ga tilset di ti tabang. I thu a nunsah ding. Hoilam khat na chu party khat sem ding. Hoilam in nin thum ta chu ni kihou thei pon le hi nai sai lou chu. Pastor Thangneo na sei ji me. Chop khup thei le chite ni ja ve ka chop khup di tam ati ti jing. Keinin hallelujah khat vei bou kisam, aman sagi asap got tete. Keinin ka mah hon. Athu chu kati. Hilai a hapta seh a counseling kibol a pa ma chu aga bol got tete u. Pakai in min lai a lungkhat in tauvin ta, kulse bol a chuti vava hung lhun phat le houset jiu. Kin ka bol chah kit ji. Mitlhi lungchat chu na ka lhau chu. Tahi asei tau. Relief camp a gache uva kakisujum kei u. Hepu PS in isol e tia, Pakai in nasolna chi uvin, Hepu PS solna chi hih uvin e kati. A Pakai sei chu jui diu chu me. Ahilai a council a hin pui tang, huhhing na ngaicha ho chu. Ipi ati ta, nang mong mong chu nabol got ham? Nang mong mong nabolna di phat jong hin pe na ve ta. Hung kinungle thotho Pathen kathangvah in, a im kit lou ahi. Kalchup ding kagot hen le kagot thei mong mong poi ti. Abulum ahi chu la. A keini ta midang toh ha hoa nakihou thei a kanatna dim ngap lou a. Evangelist pan jong ami ho pi chu kou ro, nang chunglang khun hallelujah, hallelujah ti jong le dihlou chu. Amun um chu la. Thil jousen dan anei chu la. Hiche chu keiman kakihet cheh cheh u le, Pakai kachung uva lunglhai hi chu. Tua tahsan a hung ho jong. Chule Jesu Christa jal a tuna genthei thoh hon, GMFDI te ding, kei dinga thoh banga nakigel hon nagel khel u chu. Ken hathoh a kathoh dehset na chu nampi maha. Eikihouna eikibolna namu khu la na. Anchang kg 1 hung thah lou hon jong anop nop mai ho khu namu uvam? Iha hou dan dan u khu na, ahivanga kama alou pi chu. Nang jong houbung hon jong nanodoh ding, naji nachan jong, kei jeh hilou chu, Christa jal a nakibol hi chu. Lhagao Theng nataitom lou jeh a nakibol hi chu. Nang le Pathen kikah a, nang le Pathen na relation hon nakisem phat di chu. Kei jal a nathoh a nagel le nagel khel di hi jeng. Chule nampi taonan kahung e nati uva, GMFDI na chuti dem uva, keini neihou lou uva, neimuda uva, neihon uva, chibai chang bol nom lou, insung chang lut nom lou uva, taona nahung hung jeng, nalunga neidou chu, Pathen adeilou pi chu. Jannia sei chu. Lungthim theng lou uva, nunglanga touna muna kisel a lungthim theng lou uva, lungthim dihlou uva, nangni dou jong adimset in, nangni nadou a chu kadou ding, nangailu chu kangailu ding, Pakai in atisa. Ajeh chu keinin koimacha kadou lou chu Pathen in ahe. GMFDI kichi ngai ta, taona manga kichi khu me, nampi taona khu me, GMFDI, Chingkhulam le Thanglinsei chu ipi ham ta. Keini uicha tabang, eh tabanga neigel a, hiche uva nahung tao tao chu, hepa namu chu. Hilai a chu Pakai ipi jeh a hung ham? Koi jeh a hung ham ti chu nagel di chu la. Hung nathei lou mun a chun ama hung hih ve ta. Ahung na mun nalho pha nachil naset khum a, a Pakai, Pakai nati le Pakai in sang hih ve ta. GMFDI, Mitchol Baite umna, Pathen lhacha la neopen teni, o ABC GM kho bou het teni koma Pakai hung hi, ka Pathen e nati le, Jesu nangailut le kei jong neingailut di chu la. Ken jong Jesu kangailut jeh a kanangailut. Jesu kangailut nata niseh a nahung tao uva, a keini nidou a nadem a ipi a pang ding? Keini vang kamu phat chan chu kasuh dih hon chu. Naote phabep jong mel kamu le kakipa chu. Ha hou a ha bol a kabol hon a, kasuh dih hon a hung thotho jong um chu. Kachapa chu va mitcho khat pang chu, ana guh mang doh uva. Bol hih uvin kata kaphon jing le angai hih uva. Hiva nute khat le ni amanchah uva. Hiche lai mitcho pa chu, aman amu kha lou. Eihoimo vang naga tan tin, ipa paipet na nam tadi le. Kei tabang khat toh kichensah uva lhoh amang jal uva. Lungset a mama hinkho tai. Ahila chu mi Pathen ahou a, an le tui neh sam le thipbeh kim tata. Nahung le taona kiman tai chu va, achanga nunga gollhang ho chu ipi na chuti boipi piu ham kati. Boipi di dang nahe le nathao nom ham kati. Aji neilou khat namu le bang si naso. Tulha masa langa chu kachapa mitcho pa khat chu alhoh doh uve ti. Laiya mitvah ni kitho hon a. Abol le la bang le hoilang langa pui uva restaurant a pui u. Acha kithapi uva pui mang. Bia biam jong apui mang di chan u. Ana na kahuhdoh. Kakai jong hi apui mang di chan u. Nikhat na chu lenna jong nalhoh mang uva. Kaga nunglah na na u. Kachate ho hi lhoh mang ding ti gut gut jeng u chu nute hon nabol lou diu ahi. Aji diu keiman kahe nai. Taona nahung le kitao thim thim uvin lang. Aji neilou ho ong ve lhile le hi kathei dai. Tahsa lunggel pua hung ho jong Pathen chivan nahe tauve ti chu kahin seidoh. Tua jong kahin sepchil nalai de, nalah u theng poi nati jing kei chu. Pathen hin jodoh ding, hin taitom ding aum e tia, keini hin kavet hon le koima cha cha phamo ra kagel hon lou. Koi jong hi asepdoh dam, mi bang phathei a kati hon le. Kihechet chu le ta jong tunia hung jao talou, asepdoh dimset tai. Atouna mun dalha, akilhangdoh dimset ta. Keini deldoh a gel u chu. Konkhat in nikai lhai, nipui ma, jou seilou di chu. Hilai taona muna tuni chana nampi taona, koimacha kikaidoh khalou pi chu. Adih lou ho, Pathen thua kisudih a, kihil a, Pathen in aphoh a, angam lou ho chu toulou hi bou chu. Pathen in koimacha muda umlou pi chu. Kisudih uvin e ti chu. Pathen nacha kahi jeh uva keihon jong adih lou chu amen kabol lou diu. Thilse a kakipa lou diu keiho jong. Thil phalou kakipapi lou diu chu, amen. Lhagao chemjam hi choi soh kei u chu Pathen thu. Hiche chun atoto asat di chu. Anop nop sat lhun tin anop nop chu hing ding, anop nop thi ding. Tahsa kiletsahna hoithona cham vang hilou. Lhagao chemjam inei u chu Pathen thu. Hiche chu ijah diu chu, amen. Khuti le nam u hi dam tave ta. Hia chu tuna Jesu Christan ipi dinga hung ham itile Noah phat laiya, Jesu phat laiya ho chu angaidam a. Leinoiya tuna hi akivui atiu khu le na. Athi jeh a kivui hilou pi chu. Ama acham tah a min atelih hilouvin, ama kiphal a khulam ho kakimupi hi, amen. Hichea chu tunia koimacha dalha um talou ding ati a thilsem ho chu aseina hi chu. Ahing ho sese sochat diu lou. Leinoi langa che sunga aga counseling akimupi ho atahsan jouse sochat ding. Vannoi mi khat jong akidalhah louna dinga, athisa ho nasan a gavil e, amen. Hitabang Pathen hi koin anei dam, amen. Ahing ho dinga jong i Pathen o, athi ho dinga jong i Pathen o. Khulam ho jong kakimupi Pathen. Ahing nalai ho, a-o jahsa houpi jong Pathen. Avantil ho hinsolpi a, achate houpi jong Pathen. Aphat chacha, avantil, amin kiseidoh le, acting bol hon ana kijahdoh kit uvin tin. Vantil khat in solpi jing diu ahi, thu hettohsah a. Gabriel hile, thuphon ding ahung sei ji ding. Ama hi vantil len hija, atheng ho lah a na um hija, atheng lou ho lah a um thei lou. Pathen thusei bouseh ahung sei ding. Khongai ta din tiong le khongai lou. Iti tam tiong le mi adonbut lou chi tange tile kichai. Vantil thahat tah. Rebecca te pa cha boi boi na jeng chai. Apan akidoh got ji le min he ji talou, donbut ji talou. Ihoi donbut ngai lou aman. O, alin alin. Ama chun Pathen hung na ding thusap ma hung jing ding. Vantil lah a seijui khat. Amaho lah a dinga neo ti tate na. Khat chu eiho hi, idoh nom nom idoh thei na ding thu hettohsah in sol ji te. Akhuti lou le vantil gilou hon chance la uva, vantil hon chan a tho ji uva chu, mi tampi boi kha hi. Iboi louna diuva Pathen eiumpi diu hi. Amen. Hichang chu kipa thu sei diu. Agu an sei sisi kin hin seidoh jiji na ve ta. Evangelist pon a im sisi kan seidoh jiji di chu. Hepa le kei hi ei tidoh kai hon ta kim thei lou e jai. Hia chu tunia jong gel mong mong tang uno. Kum hiti chan Good Friday kimang ta. Jesu chu Rome sepai hon ateli kihisa. Kilaina behseh kikap. Kanun. Good Friday ni jingkah leng ka ucha uva hi eisol jiuva, kihol a nache diu heta. Gangpi phung noiya kaga tao jiu. Itao, itao le bang le gi hung chan te na bang le na. Taona iman khel le Satan in hep thei chu. Hung kijam jin tin. Vo Pakai, Calvary lhanga, ati se kanu tao je. Kanu kho ho kim hoi ja kho Calvary, kho Calvary e ati. Calvary lhanga. Vo, Rome sepai hon nathao hepa, ati la kap jin tin, kanu akap phat le kei jong kaka jiu chu. A Rome sepai hon ateli mong mong chu kipuna hi chu. Vo, tuna, kei eingailut jeh a, ahinna tahsa le lhagao a khan a, leinoiya che a, kei eingailut jeh a cross a kikhai hi chu. Hallelujah. Rome sepai hon atha thei lou, thi thei lou i Pathen u. Hing jing Pathen kiti chu athi thei lou chu. Koima chan atha thei lou. Atahsa leinoiya dalha a, lhagao a che a khula ho kakimupi. Haimil tahih vo. Good Friday man vang mi kihil ji pouve chu ho hi. Hia chu Noah phat lai ho jong Pathen gam lhung diu. Jesu Christa phat lai ho jong lhung ding. Tu khanga taitom ho lut lou ding. Tuna lhagao tahsan kho mi vangpha. Hallelujah. Pathen in athu phatthei eiboh pi tauhen, kakipah e.